el daño a la flota japonesa es mínimo. ¡Preparen la defensa aérea! ¿Qué están haciendo esos pilotos? Llámenlos de vuelta. Lo intentamos, señor. Chacal y Whisky no responden. Pongamos nuestras aves en el aire. Aquí hay 2 listos para volar, señor. ¡Salgan! Sterks los afectó antes de que yo anulara el sistema. Tenemos que sacar a los japoneses del aire. No te alejes y no dejes que te maten. Que no, ya entendí.